Бусулба стаг къинхетаме хила веза муьлхха хӀуманца шен меттехь. Амма цхьадолу хӀума къинхетаме ву, суна къа хета царах бохуш, шена и хӀума хьарам дар, и хӀума ца магадар, иза вай динехь мегаш хӀума дац. Цуьнах ду, масалан, цхьаболу нах жижиг ца дууш, бежана, уьстагӀ, кхидӀа йолуш йолу жижиг дууш йолу хьайба цуьнан къа ма ду, и хӀунда юьйш ю, Дала кхоьллина ма ю иза а бохуш. Вай массарал чӀогӀа къинхетаме волу, вай кхоьллина волуш волчу АллахӀ Дала кхоьллина ду и хьайбанаш. И хьайбанаш кхоьллина дац я жоьжахате гӀур долуш, я ялсамане гӀур долуш, кханалерчу къематдийнахь чан хила дӀадер долуш ду, амма латта хила. Амма тахана АллахӀ субхьанаху ва таӀала дуьнен чохь вайна пайденна кхоьллина хӀума ду иза, вайл къинхетаме воллушехь, и шен къинхетаме хиларца АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайх къинхетам беш, и хьайбанаш вайна хьанал дина, уьш дайа а магош ду, церан жижиг даа а мегаш ду, АллахӀ Дала хьанал дина, цхьа а шегахь шеко йоцуш долчу хӀуманах ду иза. Цундела АллахӀ Дала хьанал дина долуш долу хӀума со къинхетаме ву, суна мегаш дац аьлла хета бохуш, АллахӀ хьанал дина долуш долу хӀума шен къинхетам хьалхабаккхарца хьарам дан мегар дац, ша вуьшта хьалаьцча, акхарошца, кхидолчу хӀуманца, хьайбанашца къинхетаме хила веза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме болчарах Дала къинхетам бийр бу, латта букъа тӀехь долчу хӀуманах къинхетам бехьа, стигалахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бийр бу хьох аьлла. Валлаху аӀлам.